lamsogo na rojotto ani katar video nogjotto no tebisa lamsogo tabok hingke sarik ungjak angka tabok hingke ang saring chimisi video start khai tongo tani himaba diporogo tei fuai rogo angke video khaimi angi tongo tani hingke satung kutungma angke tungmani amo koyekdin anggi tungtongha angke video khaimi ang toha ta angke bata angke sarik tongha angka ang tabok kisa saring tuiruk tukui paidro angke nongno saring video punok sinai tomarok khai tabok hingke naide ang sikang baria sikang hingke ang swtwi kholo shui tui phaika tani bagi tui phaika hamanle jeng tini kisa baba tini kheto thangai amai phai ta hingke agurang amono shui akoi tui phila ha tabok hingke ang ja swtwi roi tongha tabok ormani pore hingke mosla rok tisinai ta mosla rok mane kisa micha haino piyaj rok mosla rok swtwi rok som rok rotla hata dhania powder rok rotla hata hingke thok rok kisa rotiwi khai bultela hata angka ajaga ta bulmani pore hingke tesabono tuklub roti sinai ta khawi roti sinai khawi mani pore hingke arayo ti kisa kutung ke rowi ajaga wo tuklubi roti sinai ta bo ungni monai jat hingke nai tongni nara ani video pa asa Maksudnya lo cuma cai tempat itu. Maksudnya lo cuma belum nanti dulu. Bang itu lo Allah ha. Ngerokok apa? Sangat sini jauh. tabok hingke bolbai mani pore hingke swtwi no desa duli tomia daga amana ang duloi torogo ang dulugan ringya ngana hene amana duloi torola hata angka tang bolbai mani pore hingke karai kutung tuitung toha angka arjagawo roi rosinai berawoi angka pore hingke oro thuklubi rosinai mani pore hingke te srapsani pore hingke khulogoi desa nai pinai desa ulta phili roi pinai angka abon pore hingke karisinai dahanai tongni tabok hingke mui pai hangke tab khulong na legi na phaidi hinai di khulogoi tong aste aste khaiye sobo sanam sungja comment khai di tei sab sakha taklai bosoni mai ke igei comment khai di ta angka nai di hiya ang ikmani angka moi ke ha angka tabok ke ang phului tong ta dong no nai di hintore angka tak ke sai nei ke na ki test khai nei ke na ta angka nai ang tak test khai na nai tong go tu thok la hai pe de moso yo khan do moso kuthang ro sa angka ba moso guri ro kisa ro ta angke thok la hata test la ha ro bu khai sai nei di tabok hingke naidi hi ang toma heleti pika hamanle dragon fruit angka taklani ang first time dragon fruit janai angka nai tong di ang samani angka tu de thok yen rok busadi na rok je masanai rok angka to thok jagya nam hainja ge saima khe tilele khe tubu khuya tubu tuya khai mana su thok thaya hainja ge ta angke angka rok tu de thok jak sadi sab dragon fruit chakha Komen khai jadi bahai ingjak bai norok khe tu thok jak bai na thok jai ya dia isa ke ang betang paste masa o gesai ma ngata gesai ma ka tu ya tu khia se hai ti puru enggak tu ni video sejarang sini nah cuma belai hambai jot nama tapi kapal video malah lebih sini jot nama